Siguro eh. Happy birthday. Digong, happy birthday. Inalang ko mo country, maghilang. Maghilang. Pero, kani nga akong buwan, pag, congratulate ni mo, as, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tayo ko, happy birthday. International Tambay, di-great nimo ang happy birthday. 80th birthday nimo. Karong adlaw, March 28. Pasalamat kami kanimo na sa imong 6 years na pagdumala sa Pilipinas, maayo, safe tanan. So, dili na mo to ikalimtan nimo mga serbisyo kanimo. So, kani among pag hatag kanimo kanta o sani sa simbolo nga maayo imong pagdala sa Pilipinas, imong pagkatao. So manghinaot mi nga mayor ka diya sa dahig o nya makauli ka puhon. Tay manghinaot ako nga makauli ka puhon-puhon dili mo abot ang September. Kuan kay malipay jud mi ana nga panahon kung makauli ka. Ampo lang kanunay sa may panglawas diha sa imong kuan pagpuyo diha sa dahig. Huna-huna lang na nagbakasyon lang ka diha. Ikaw ang usa ka mga destinasyon diha sa dahig, nahimong tourist spot ang lugar kung dili tungod nimo. So amping kanunay diha tay International Tambay, peace and love, amping kanunay. Love you para sa bayan ng Pilipinas, Duterte.